Temaşi kerdo xêmayê Ercayê, ma bixêrdî. Ez no hevtir şimarê derheqê rayvaniya Aleksandra Tolstoya û Kurdistanê de qeseyî kena. Lev Tolstoy bêguman tarîhê Rusya'da wayîrê cayekê girîng yo. Bi taybetî warê edebiyatê de xêlê eserê mühîmî verdayê. Şer û aştî, Anna Karenina, Gandarbiyayiş û Seyninan. Ey wextê xwe de dewletê der yan îdeolojiya fermî rexnî kerdî. Fikrê zê averperest bî. Nîsemî dira derê Rusya namê ê her tim têrîn kerd. Hema zî sinifê ruhbaniyê Rusya namê ê re rûmet nedano. Lev Tolstoy dest hawtê hêzîrana 1884 de şew Yasnaya Polyana ra vêciya. Yasnaya Polyana Rusya'da girêdayî bajarê Tula bî. Qesrê keyê Tolstoyan bî. No keyê miyanê keyanê arîstokratan de yo. Tolstoy waştene qesrê xwe ra temamî vêciyo. Çenteyê xwe girêwt û gine rayîr. Kêkî rayîr nemî kerd, zirê xebera Ameyê ki kenekeka xwe biya. Yani domanê zî dest dînî bibî. Lev Tolstoy agera. Nameyê kenekê Aleksandra Lvovna Tolstoya bî. Nameyê ay birastî nameyê emika Tolstoy ra ameyene. Emika Aleksandra o wext endama mehkemeya imparatorî bî. Bi taybetî maya kenekê Sofya waştene ki keneka zî sê emika Tolstoyê biba. Nameyê Aleksandra Tolstoya û kıl Saşa bî. Mabenê Saşa bi piyê zî xêlê baş bî. Tolstoy tayî rojaneyanê xwe de nûseno ki î piya wext viyarenê. Rozekî piya şinê û şungan danarê, roza bînê şinê û gozan danêharê. Keyki Saşa bî pîl wezîfeyê zî avûriya. Piyê zî Tolstoyê de sexlêtiyeka girde est bî. Eyrê hedkariyî kerdene. Misal xêlê mektûbê ameyene, înan rê Saşa cevap dayene. Keyki Saşa Yasnaya Polyana ra vêciyayene, Tolstoy zaf xemgîn biyayene. Mavacê ser ra 1910 de seba nivîşiya xwe şî bi girava kirimî. Tolstoy bê ay zaf rozê xirabî derbas kerdî. Lev Tolstoy vîst heştê teşrîna verena 1910 de Yasnaya Polyana ra bi dizdî vêciya. Zayê ey tena Saşa zanayene. Saşa zî kêra vêciyayê û şî şamardîno di resayê piyê xwe. Û zara tren rey di piya şî Astapovo. Tiya di Lev Tolstoy zaf nivêş bî û tren ra amê war. Hewt rojî keyê serêkê findikehê trenê Ivan Ozolîn di mend. Saşa kişta piyê xwe ra qet nevîciyayê. Lêl ra heta şan eleqedarê Tolstoy bî. Labelê ay sê kerd piyê xwe nexelesna. Lev Tolstoy hawtê teşrîna peyêna 1910 de dinyaya xwe bedilnayê. Mergê piyê zî Saşa sero zaf tesirdar bî. Eyra têpiya xêlê tena mend e. Kêkî 1910 de şerê dinyayê yewînî dest pê kerd, cuya ay zî avûriyayê. Ay waştene sê hemşireya zerrivazê tewrê şerî biba. Seba nî wezîfeyê newêşxaneyê tibî de tayî dersî girêwtî. Kêkî wextê wezîfeyê amebî, Saşa şî Yasnaya Polyana û xatirê maya xwe waşt. Mabenê înan de xêlê qisêkerdîşo balkêş viyard. Saşa kitabê xwe bi namê kenekê de wîna nûsena. Maya min vat ki tu çira şina şer, qet ganî niyo. Piyê to vera şerî bî, la tu wazena tewrê şerî biba. Min vat ez fikriyana ki eke ey bidiyayene ez şer de merdimanê nivêş û derbetinan rê hedkarî kena, o razî biyayene. Saşa vêciyayê rayîr û raver resayî Tiflis. Îta di zirê amêvî vatenê ki di rayîrê est e. Rayîro yewin, Erzurum, rayîro bîn, Erivan, îdir bî. Xeta Erivan îdirî hîna xeternak bî. Şaşa rê amêvî vatenê ki tiya di Kurdî rayîran de herîşan serûber kene. La Saşa no rayîr bi zerrîwazî weçînit. Gruba Saşa şî îdir û tiya de bi zorî hemşirayî kerde. Aşma adara 1910 de gruba Saşa reyna vêciyayê rayîr. Goreyê fermanî grubê do şera Kara Kilîse. Kervanê deveyan amebî
amadı kerdene. Saşa vaştene pe goligi şera. Kurdan u Armeniyan ayrı tayı goli yardi. La ay iyi ne ecebnay. Bergire ko spiye Saşa eştbi. Hiri serribi. Ay eyra xeyle hez kerdene. Kervan rayerani xraban ra derbaz bi u resa kara kilise. Saşa panoramaya bajari wina tasvir kena. Baneke midi pero rijabi. Hemen naxir amebi telef kerdene. Nınan, nıvert, nızi seba vesnayişi çiyek esto. Kurd u Armeniyeki roniştoki tiyayi cüya koyi civiyene. Gruba Saşa kara kilise dizi zedin emende. Sereki grubu TN Polneri fermano vinayen dabi. Şıma do şere wan, revşi ucadı, xeyle grana, zaf nüveşi este. Her hire forme tifoyi vlabiyayi. Konsoloskhane Amerika'da zi nüveşi esta. Bajar rehetkari tıbi hevci kena. Goriye fermani Saşa u gruba zı şeyi idir. U bado erivandı çiyeko lazım herina. Dıma grubu amey wan. Tayit semeyan da yerin müşteneke no dem hazaru disey kurdi peki vtişan rabbi havaya ke mucizeyi xelişiyay. U inan konsoloskhane Amerika'ra bext vaşt. Ni kurdi növeş bi. Seba veşiya inan gruba Saşara hetkari amey vaştene. La no zanayiş kitabe Saşadı ne novatene. Teurtay ma zaneni ki grubu tena seba kurdan ne amey van. Gruba veri bajari vanidi aloziya girdi hevimiyabi. Armeni, Kurd u Türki mabene xodu pekeviti. Bajar pero rijabi. Na çarçevadı Saşa wina nusena. Türkan deru dormeye kelaya vaniyakı koye berzi serde bi u tede Armeni ronişti bi grevto. Armeniyan semedi pavutişi kela se merdumani koviyan te koşin kerdo. Ciniyan peroz peşev bombay vraşte u eşte Türkan ser. La Armeniyan vera deru dormu grevtişi deyah neda. Wert qediya barıt u guley amey serf kerdene. Ek kosakane ma inan re hetkari ne kerdene i teslimi Türkan biyayene. Mabene vurt hetandı pekevtişe bu goni qevmiyay. Zaf merdimi merdi. Zendeke merdeyan amey eştene golavane u poyayı. Golü ağuyum bi. Ava golü ne ameyini şukurlayene. U masi ne ameyini verdene. Kenaka Tolstoy vandı zedinemendi. Hamlani uzara veciyay u şi cephe şeriye bini. Kaso kızaniyeno serra hazaru nüsuyu des havtidi Rusya'dı şorişi qevmiyay. Raver şorişe sibatı dıma şorişe teşrina verene bi. Şorişe verenidi serdestiye deste sınıfe burjuvaziydi bi. Şorişe değildi iktidar kevt deste sosyalistan yan bolşevikan. Yani peyniya deisure klaseyi amey. Bado inane ki şorişe bolşevikan ne vaşt şer akert. Mabene bolşevikan u dinamikane binandı pan serri şero sivil evimiya. Şaşa nişiridi bani huda düşmenane bolşevikan. Gorey iddiayan Saşa rexistina bi namey merkezi taktiki re hetkari kerdbi. Serra hazaru nüsü vistidi tepişyay. U cezay zindanya hir serran diyayızı. Saşa manastire Novospassky ye Moskova'da zindandı mendi. İtara Leninre mektube konuştbi. Mektubra tayı noktayı mühimi vinayı. Lenin o rumet kıran na mektubra veri ez ameya u şiya. Mıvat gelo ez na mektubu şımari bışrava. Ez şımara zaf baverkena. Baverkena ki şıma domu fan bikere. Piye mino ki fikre ez parikena rıhmo ki bahavaya ki akerde hukmati çari teşhir kerdene oncina azat civiyayene. Hora keso ki elekedari fikrimi beno zaneno ki ez nenimnena ki hetkare bolşevizmi niya. Mı fikre ho bu havaya ki akerde mehkemede vatbi. La ez binzaran vera bolşevizmi te negeray. U ez do bu havaya ki aktifi te megera. Ez binzaran elekedari politika nibiya. U tevre partiye ki nibiya. Gelo kamcı hek
hükümet Sovyetgiri ni imkanı danok mse heyvan ziyankari zikero zerre çardesan u destur nedomuk espeşaryo ki her çıra numetino bixebitiya. Gelo de serran veri banemide kombiyayişekin namı u armancezi ez nezana qevmiya bi niye qidane misafi tehkikat zanak ni roniştişe merkezi taktiki Vladimir İliç ek ez seba Rusya ziyankara o vaxt mu bişave velate bini ek ez ziyankara u ek merdimekidi heke grevtişi cüya merdime bini esto o vaxt se endama ziyankara komara Sovyetan mırane u bekişe Saşa serra 1920 baxusus xeri veştişnameyani devuzani Yasnaya Polyana veradiyay. Dıma Saşa xeyli hizmette Yasnaya Polyana kerd. Brasti aydı her tim vera sistemi Sovyetki ne razibiyayişo gırs estpi. Nise midira serra 1929 yeviye Sovyetanra veciyay u şey Japonya. Uzara tepiya par kerd Amerika. 1900 çevrest yevide hem velatiya Amerika grevti. Dıma Saşa vera yeviya Sovyetan propagandaya xirabı kerdi. 1900 avtay nüvidi New York'ta dünyaya xo bedilnay. Temaşi kerdo hürmetini. Bername ma nu hevti qediya. Kerem xora kanal ma YouTube're abone bibe. Hayte xobe. Xızır şımadı heval bo.